Gagayam ken kakabsat, iti daytoy nga rambak misa kadwen tayo, ti panangidaulo kada tayo, ti panagdaton ken panagyaman, dagiti kakabsat tayo, manipot iti sisa Santa Teresita. Tumakder tayo. Pasangbayan, pasangbayan, pasangbayan kay natanong ako. Pasangbayan, pasangbayan, pasangbayan ay natanong ako. Dahil di alda nga inaramin mo, nagasat nga alda kada ka matatao. Hayaan mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka. O Diyos nga ako, wenikan panagyaman mi tanapiri. Daytoy ilimig wenikan panagyaman mi tanapiri. Daytoy ilimig toy di alda nga iyang mo, naragsak nga alda kada ka nga anak mo. Kapag kayat mo ken parabor mo, agyaman kang ken ka. Ako iti ano panagyaman mi tanapili. Daytoy ilimig wenikan panagyaman mi tanapili. Daytoy ilimig. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken Kakabsat iti dayti a Domingo, mga awagan iti Domingo ti naimbag a Pastor, God Shepherd Sunday. Ni Apo Jesus ti pagtuladan ti naimbag a Pastor, ti panagayat na kada tayo nga arban na, nadanon na, nga inted na pa iti bagina, insagot na, tapno datayo nga anak na, maaddaan tayo ti biyag nga awan pagkurangan na. Agkamatalit tayo ti panangidalan, ti grasya, bendisyon, ken panangaywan daytoy nga pastor. Agtulnog tayo ken kuana. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dayti na santuan a misteryo, bigbigan tay pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tay ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pagpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos,
ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasid kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. Kristo mga sika, Kristo mga sika, Kristo mga sika, mga sika. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. When na po mga sika, Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Ganito'y nadakapya kadagiti tatawa na imbag di banagnak na temnak. Itanok na kabagruk babanda ka daydayawen da ka. Ayaman kang ken ka, kaputi na indaklan na dayan mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sama man nakabalin namin, ken sika po Mesu Kristo, bugbog tong anak. Diyos nga Apo Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lobo. Kasyan na kami, kasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lobo. Awate kada ito, arararaw
Kasyan na kami, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Tangay siksik ka, Jesu Kristo, inasarat mo. Siksika o Apo, siksika ti kakatuan, iti timpoyo ti Espiritu Santo. Ket iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Kumararag tayo, man nakabalin katagnanayon a Diyos, iturong nakam kadi a makiranod to kadagiti nailangitan a ragsak, tapno ti arban ti iglesia, babaan ti kinapakumbabana, makapan ijay taeng nga imunan a dinanunan ni Kristo a Pangulo na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Ididimteng ti aldaw ti Pentecostes, ti makder ni Pedro ken dagiti sangapulo ket maysa nga apostoles. Kinuna ni Pedro iti napig sa atimek kadagiti tattao. Amuen nga rod di amin na tao ti Israel nga awan dua-dua daytoy Jesus nga inlansayo iti krus. Ket pinagbalin ti Diyos nga Apo ken Kristo. Nariribok dagiti tattao iti mangyegda daytoy. Kinunada ken ni Pedro ken kadagiti apostoles. Anya nga rod ti aramiden mi kakabsat. Simungpat ni Pedro. Agbabawi kayo kadagiti basbasulyo. Pabunyagan kayo itinaga ni Jesucristo. Tapno mapakawan dagiti basbasulyo ket awaten yun to ti Espiritu Santo asagot ti Diyos. Tain kari ti Diyos daytoy kada kayo ken dagiti anak yo. Kastamet kadagiti amin nga adda iti adayo. Wen amin nga ayabanto ti Apo a Diyos tayo iti sidong na. Adupay ti insao ni Pedro a pamaneknek a panggutugot na kadakwada. Isalakan nyo dagiti bagbagiyo, iti dusa may paayto, iti daytoy managdakdakes a kapututan. Adu kadakwada tinamati iti sauna, ket nabunyagan da. Iti daytang aldaw, agtaluribo at tao, tinainayon kadakwada. Ti sao ti Apo. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen a masapul ko. Ti
Ti apo ti pastor ko, ada amin yan amasapul ko, itinalang to akaruutan paginanaennak. Iti sibay dagiti natal na nga ubog, ipaturong nak. Baro apigsa, ipaay na kanyak. Iturong nak iti mutup adalan, gapo itinagan na. Uray pay no aglas sa tak itingget, sipnget, a lugar, jak to agbuteng, tad adda ka kanyak. Ti sarakod ken baston mo, sa lakniban nak. Mangisagana ka iti padayang agpay kanyak, iti imatang dagiti kabusor ko. Linanaam ti ulok ket agliplipyas ti tasak. Awan dua-dua ako muyog to kanyak, ti kinaimbag, ken ti kinamanagayat mo, bayat iti panagbiag ko. Ket agtaeng tung agnanayon iti balay mo. Ti maybasa na adaw ti mo na asurat ni San Pedro. Bendisyonan na kayto ti Diyos, gapu ti panagibturyo, iti panagsagaba, idinto na imbag ti aramidyo. Tadaytoy tinangayaban ti Diyos kada kayo. Agsipod ta nagsagaba ni Kristo, gapu kada kayo, ket nangibati iti pagulidanan. Tapno suruten nyo ti tugot na. Saan ang nagbasol? Awan ti siya sino man ang makangeg ken kuana ang nagsao iti ulbod. Idinalalais, saan anang lais? Idinagsagaba, saan anamot buteng? Nagtaleket di ti Diyos ang mangukum asililinteg. Inawit ni Kristo ti mismo abagina, kadagiti basol tayo ije cross. Tapno matay tayo iti basol, ket agbyag tayo iti kinalinteg. Tababaen dagiti sugat na naagasan kayo. Idi kas kayo la karnero anayaw awan. Ngem ita na isubli kayon as sumurot iti pastor ken agaywan kadagiti kararwayo. Ti sao ti apo. Iti puso'y tayo luktan, kadagiti balikas sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga anak ni Ama, intay dumge kasi tatal na. Managkay-kay sa ipakita, isut maristay nga anak na. Iti puso'y tayo luktan, kadagiti balikas sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Sinarita ni Jesus dati apangarig kadagiti tattao. Ibagak ti pudno kada kayo, ti tao asan asumreg iti ruangan ti pagapunan dagiti karnero, ngem kumalay at ket di iti sabali apagnaan, may saaman nanakaw ken tulisan. Ti sumreg iti ruangan iso ti pastor dagiti karnero. Iso ti ilukatan ti agay-aywan iti ruangan. Mangeg dagiti karnero ti timek na no awagan na dagiti nagnaganda ket irwar na ida. No mairwar na idan magna iti sango da ket sumurot dagiti karnero. Agsipod ta mailasen da ti timek na. Saan da sumurot no sabali
Saan da sumurot iti sabali, no dida ket itarayan. Agsipod ta sa anda nga am mo titimek na. Ngem saan anaawatan dagiti tattao ti kaipapananday ti apangarig. Kinunaman ni Jesus kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo. Siyak ti ruangan apagserkan dagiti karnero. Mannanakaw kentulisan dagiti amin nga imay nga immun unang siyak. Ngem saan adiningeg dagiti karnero. Siyak ti ruangan. Maisalakan to ti si asino man asumrek kanyak. Sumrek ket rumwarto ket makasarak to iti pagaraban. Umay ti tulisan. Tapno agtakaw, agpapatay ken agdadael. Imayak tapno maaddaan da iti biag nga awan pagkurangan na. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Dimmakkel kami nga agtartaraken. At dingwon ko na tayo nya, dingwon ko nami. Agtartaraken kami, kompleto. Usually, adala tataraken mi. Tinuang kanyami, haan nga pagpaanak, wano haan nga parasida, tinuang pagtrabaho. Manmanon sa amot tinuangan. Nariga nga mi nga tarak ng tinuang. Di may sa kuribot, hang nga umanay ti bigat, hang mga umanay ti malam. Na nangruna di ayan mi ta iruutan mi tinuang hami nga iwayway laeng haan iruutan ingka magala ti ruot mais wunaan nyaman basta iruutan mi adala tam baka daytoy baka ti taraken mi abaka adda jay bantay nga nakawayway ingka ipainom ijay waig ijay surbok bigat ken malam ialis mo di pa ka iwaywayan na tapno manganda dayjay mo ti pagpapaanak adala tamot kalding dataraken mi nga kalding aso dagijay nadala tamo baboy amoy ti panagtaraken mi ti baboy idiket 3-in-1 dayjay taraken mi anya dayjay gisirok ti balay mi adda kwan adda naaladanen dagijay arasaw kada kwa nga ibaleng mi jayen kada ukis ti kwan dayjayen dayjay baboyan nga no nagjikot saram ingkalaen ijay lotak ijay sirok ti ba kasi ti panagtaraken mi idi parasida paralako no adda malako asjay manok automatic at dalata ngam no elementarya kami ti assignment mo nga taraknen kalding para iway-iway bigat ken malum agpainom kamuyo ti kalding nakakita kay ti kaldingan hampay nya nakikita yo goat kay kalding no mo iway-iway ti bigat no nabasa pa jeruotan na kayat ti maguyod tinagbat ti tanak nya mo grade 3 ak sa ide agin ginuyod kami ta dakkel nga kabayan ilay ipasalog ko di na agkebeng mat di na kayat pinawaywayak ta talina di padol amuyo ti padol laklakayan na kun jak amo ti English ti padol ni mestra inya English ti padol kitawan da pay amog pumusay kayo di yo pay naamuan mo ti English ti padol oray siya problema nga inya English ti padol datay mo lang nga Ilocano pinawaywayak ti kagudwa metro linayatak inyablat ko tadyak garod maibaba kemaladaw akon napuntaan di tapak-tapak na di sara na ay ka nagkalatik na iyablat ta agong ko so nagdaringo plat lang rod ta agong ko napuntaan pa ilati pa dublen so nga medyo na ipit-pit pa nagdaringo ak inlunod ko day tanga kalding inibatakon agawid kantulan no malum ta kitaem ko nak diya kamo nakaawid mo diya mo no nya akin mulmulak kinkinan na diyan basta inablatak nagdaringo kasi taraken narwam tayo nga agtartaraken da tayo nga sadot ka mga Ilocano no awan taraken mo Apolos nuhaan nga nuang nadagsen tinuang no da trabaho narigat baka narigat usually ka adda kalding adda ta aso met adda ta pusa da kayo metatan apo nakapampers mo dagita pusa kada aso yon Dios ko jak ma-imagine nga pampersan mi ginwang mi ide nakapampers mo kada naka so mula sagsagay sayon dan di da pay agpapatangan data mo lamang sagsagay say data aso ti obra jak ma-imagine kasi mo ti tarakenan da kami ide adda serbina
Kanya dagijay, siyempre no, adda birthday, no, awan, narigat ag birthday kanyami, no, adda emergency, adda ilakom, kasjay, pagbiag kanyami idi. Nagijay, uray pusa, ngam tatamutan, ay awanan no, nagtudo, na pananukak tay pusa yaw, ay nanguro na no taga-kabarwan, awan, ingkirugdan, na awan maaladan, najayan. Kasi ayon taraken, naruwam nga datartaraken. Iso nga ammo tayo, nga at the relationship, di agtaraken, kinda dyan nakin. Kala di aso yun, kita nyo, adayo kay pala ang agkalkaliwikiwan. Ngam na di bisita, ammo mga sumisida ti aso, ag ngeren. Si dana mga tadato yan, kung kunana dayay. Dayay at the relationship. Tadagay, origin wang may idin, agar Arab, kanyo man ammo agar Arabun nyati English na, eating grass. Agar Arab ka, umuli kami pa, iji ulo na. Diyan ti Sara na, umuli kami nga mapan, iji bukot na ka, mayat tataraken mi nga rod, agaam mo kamin. Ngam na sa bali mapan madi. Taadda relationship, adda napintas na unag nga langen-langen, ti agtaraken, kindi jay, taraken. Uray no sinno kanya tayo, adda na unag. Uray ni Apo Isus, dahi titipi pangarig nga inaramat na, isong katata maawagan tinaimbag a pastor. Sa bali di sitwasyon da, tatitartarak nanda, karnero, asno, kamelyo, datayumat, nuang baka, kabalyo, bangat, niya pa'y. Kalding, sa bali, nagaddayo, no pagdasigan, ti kalding ken karnero, ti kalding na sirib. Kalayatin na tatipang, uray no natuang uno kayo nga may di mabalin na nga ulyan na kanan na amin nga bulong gawaten na bulong sa alas sinilas tiyan na kanan data nga kaldig iso kuno na palubosam gineteb na aminan no nabaybay ang takalding mo uray inya no numutah nga agtubo di naggeteban na tadda nga rod di katay na patayon na di jay mula kati karnero sa bali nalampay vulnerable ka paklat ko ma tilo ko ano. Haan na nga, ti kay kalding ko no, sa dinuta enti makanso mapan dumanon, ti karnero haan. Masapol nga, idalan day jay pastor. Iso day ti salmo responsoryo, kunana itinalang to nga pagpaaraban, iturong na, haan nga agbirok. Sa kunada, ti karnero, adda kurarap, 30 meters, lati pa nagkita na after that, haanan nga makakita. Kauray magmag na dati karnero, uray abutan, basta magmag na latan. At datong tungangaw na nga rod. Ngamti kalding haan na sirib. Sigun ka dagiti na naruang magtarta, ito'y magamin ka nakakular mo dagiti karnero, kanya da desierto. Ilidalan nati, nyanaganan, ubog nga paginuman. Dahil ti description na, tanakapsot ti karnero, kamasapol ti naidumduma nga panangaywan. Dahil ti pangarig ni Apo Jesus. Kinukunana, iso tinaimbag a pastor, datayumet dagiti arban na. No iso na tinalaing nga pastor, datayo ti karnero na. Iso ti mangidalan kada tayo, iso ti mangkita ti pagsayaatan tayo, iso ti nangkita iti pagimbagan tayo. Kukunana, no nalaing kang agtaraken, kaang-angdod kunana, kaang-angot mo ti taraken mo. No nalaing ka nga agtaraken, jay angot mo, kaang-angot mo. Isugarod nga, nagiti agtartaraken ti baboy nga padpadak, agat baboy. Da kami iti assignment ko no daytay injeksyonan ni manong ko dagiti burias mi nang runa ta lubumot jay pagkuan no nagpaanak kami sikap paratengal kunanan to jay mag-agkulag tin makasta tuduken na ay Apo talong nga aldaw daya angot nagibaba nga maika uray sabon in NPE kada nya nga ruot ikabi nga maikat kaga baboy kami kasi kaang-angdod na ko na kahit na nga saon haan nga adayo agraman angot di jiri na kainted na kanya tayo ngam tinaimbag nga pastor adda baston na anya di baston adda sa rukod hantay nga sa uti baston sa rukod duwa kanya dati sa rukod no nasulpeng ka ay kapaltikan na kamot haan nga mabaling nga aramidem di kayat mo no datayo kuma ito'y lokal tayo awan ti sa rukod ngam tali di makanya tayo
You know tali? Go. Kano nasubag ka, amo yung pagsasautin na subag. Kada kami no nasubag di nuang kamang tubay ni amang ko di buko ti bayog no amo yung man ti di kaysa makaawat ngamin ti Ilocano. Di bayog mga ramid ti addatirad na di kwatam no nasubag di nakakabil di aguna sa freedom basita no guyod mon sumurot ta nasakit. Wano saan tansan sa pa di kabil da. Tapno no nasubag sumurot. Kano nasubag ti taraken di baston ablatan na met. Pangabog na nohang ka nga sumurot. Apayang amin, nohang ka nga sumurot, iti pagayatan na si katimapukaw. Imagine nyo, itarakan tayo. Siya kada tarakan ko nga manok, pato, pabo, ganso, di damot nga agan anak. Kaya di manok, baybay akpay din, parchen yun, kung nakta, no nagtudo, no nakapudot na ta nagtudo, agbuburtong mati matadan. Tuno ko, may pulutanan dan tumanan. Ngam na umay tikali, dagajay piyak. No umay tikali, ta dumot agtatakaw, ijay kali, banyas, uwak. No umay tikali, tikasta di jay nanang, sa lukuban na dagajay, anak. Sino ti matiliw, daytay, adayo, daytay saan nga mapan, sumalipengpeng, kasjay magkanya, kasjay ti ibagbagan ni Apo Jesus. Nga masapol nga, agtultulnog tayo kenkwana. Sumalipengpeng tayo ang kankanayon kenkwana. Dagiti natangken ti ulo na ti ammuda mga abak, ti ammuda kayang-kaya dati biag, ti ammuda ka adda kinatangsit nga uray awan ni Apo Dios kakayak dagitoy mapukaw. Dagitoy haan nga maaywanan ti agpaspastor. Kanya ti rumbeng nga aramiden tayo, masapol nga agtudyo, haantay nga agsubsubag. Masapol nga sumalipengpeng tayo kenkwana ta isuna nga rod ti mga aywan kanya tayo. Anya ti perfect nga pastor iso ni Apo Jesus. Anya ti kuna ni Apo Jesus imayak tapno maadda-anda ti biag nga awan pagkurangan na. Anya day nga biag nga awan pagkurangan na. Apay ti biag nga awan pagkurangan na ijay to langit haan. Mabalin nga ibiyag tayo ditoy. Oh, kitaan nyo. Ti panangiwaras na, itilubong ti pamati, intalag na, Santo Papa, Obispo, Papadi, datayo alideres, taaywanan tayo, tina-espirituan a panagbiag dagiti kakabsat tayo. Iti sibil, adda presidente, adda bise, diamon adda pay bise tayo, dagiti mangidadaulo, gobernador, congressman, mayor, barangay, kapitan, taaywanan tayo. Na italag kadakwada, ti panakaaywan dagiti tattao. Kitaan da ti pagsayaatan da, datayo mat pamati ti lubong tayo. Aywanan tayo mat iti pamati. Han nga dadaulen. Ta isuda mat dagiti na iti sibil nga gobyerno kada tayo, kitaan da ti pagsayaatan. Na ipaaywan mat kadakwada ti kinapastor. Da tayo mat iti pamilya. Da kayo nga ama, da kayo nga inna. Da kayo nga natataangan, aywanan, tikarit na kanya tayo, no naawat mong tinagbaling nga pastor, si kamot ti agbalin a pastor, kinikabsa mo. Haan lang iti barangay, ijay ka aruba, sisa, ijay pamilya. No naawat tayon dayta na imbaga pastor, isuna ti pagtuladan tayo, da tayo met ti mga iwan. Anya ti obligasyon tayo, pakanen, ay painuman, adalan, pagbalinan nga nalaing, sursurwan, tapno agbalin nga agbiag, nga nasayaat, tano ti pamilya, kinaaywanan, tinasayaat, tinaimbag a pastor, awan dwa-dwa, nasayaat ti pagturungan na. No ti pamilya, inaywanan, tinaimbag a pastor, awan dwa-dwa, hanlang nga nasayat pagbalinan na, no di pagwadan itigimong tayo. Dahil dya, iso ako na imbaga pastor tata, wan ni Apo Jesus tinaimbag, ngam, impaaywan namot kada tayo, dagiti tattao na. Kala siya kumama nga padiyo. Siya ti mga iwan, tina-espirituan nga panagbiag. Ngam haan lang nga umanay dayta, kitahaan ti pagsayaatan. Taawan ti magundawayan, awan ti maabuso ti biag na, awan ti maabuso, masalwadan ti biag ti tunggal may sa anyaman awagas,
Taday nga rod, aywanan tayo. Kasi mo tayo may isang arban no, dag sakit agasan. Kitaan nyo ni Apo Isos, isuna mo't laeng. Anya ti pangarig na, siyam apulo, ay isang gasot a karnero, napukaw di maysa, pinanawan na, binirok na dayjay maysa, tapno agsubli. Kasjay mo ti tartarigagayan na kada tayo. Brother's keeper, kunana dayjay. Datayo, responsibilidad tayo mat, rebengan tayo mat, agiin na iwan. Iti tunggal maysa. Haan nga agiginon daway, haan nga mang dadael, haan nga mang baybay, agiin na iwan tayo mat. Kitaan tayo, no inarami doon tinaimbag a pastor, inted na pa'y tibiyagnan, insagot na pa'y tibiyagnan, kasano mo ti panangitid mo, tibiyag mo, kadagiti kakabsat, ngam na ti pampanunutam ka, di bukod mo nga pagimbagan, bukod mo nga pakaitanukan, sikati kalainganan, sikati maidaydayawan, baka agkam kamali tayo mat. Baka antay masursurutan ti tugot, dahito na imbag a pastor. Baka timot pagkurkurangan tayo ka, imbes nga para kadakwada, imbes nga makatulong tayo, haamot ta, mangi badbadak, mangi taltalmag. Iso nga dahito kakabsat, dahito Domingo tinaimbag a pastor, ti misyon na, anya ti kunana, tapno maadda-anda ti biyag nga awan pagkurangan na. Dahil mo titarigagay tayo. Ure adda ag kamali, ure adda ag basol, ure adda maiwawa, ag sisin na ranay, ag pipinastor agi innaywan. Tapno magunod day tabiyag nga awan pagkurangan na, ure pala tigimong tayo, jibasit agimong tayo. No addan sinaranay, addan ayan-ayat, addan pa nagserbi, haanan nga bagbagiti maitantanok, mariri na tayo day tabiyag nga awan pagkurangan na. Ala ko na tayo, ti salmo responsoryo, ti apo ti pastor ko, adda amin ang amasapol ko. Nagmayat atalek. Nga numapan isunat, no, talken tayo nga isunat ti pastor tayo, adda amin ang awanan ti biruken tayo. Kagapot adda amin ang nyamot ti aramiden tayo, misyon. Agbalin a pastor, iti tunggal maysa kada tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, maaman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao, tinapaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulis sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatengga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia a maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat ken Kristo agkamang tayo iti apo tayo, iso anatay ngem nagungar gapo ti ayat na kada tayo, ket idatag tayo dagiti kasapulan tayo ken kuana, ket dawaten tayo nga iburay na ti Espiritu na kada tayo, tapno maikari tayo, ang makipagbiag iti nailangitan a pagarian na, iti tunggal kararag ko na tayo, apo denggen nakamkadi. Idawdawatan mi dagiti amin na tattao, anang iwatan ti responsibilidad,
ang mga iwan kaligti karnerom. Nang runa kinipapalayo, Santo Papa mi dagiti obispo ken papadi. Tapno may kanda ko matinan anay apigsa, amang iwaragawag ken mangsalimetmet, tinaimbaga damag kaligti karnerom. Dawaten mi ken kaapo. Dawdawatan mi dagiti amin a nasyon, ken dagiti mangidadaulo kadakwada. Nang runa ti pagilyan mi, tapno magunod mi kuma ti kapya, panagkaykaysa, ken panangdoras ti ekonomiya. Dawaten mi ken kaapo. Dawdawatan mi dagiti kakabsat mi, amay dadanes, gapu ti kinaawan asi, dagiti dadduma kakabsat mi, tapno mapatibker kuma, ti panagtalek, ken panamatida ken ni Apo tayo a Hesu Kristo. Dawaten mi ken kaapo. Dawdawatan mi dagiti kakabsat mi apim mo sayen, tasapay kuma ta makipagungardan met ken ni Kristo nga Apo tayo, ket makipagyanda ti Gloriana. Dawaten mi ken kaapo. Dawdawatan mi daytoy agimong tapno may pakita mi ti ayat mi, itipada mi a tao. Babaen ti panagtitinulong, ken panagsisinaranay mi ti maysa ken maysa. Dawaten mi ken kaapo. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo dinggan na kamkadi. O Apo may Yesu Kristo, agubwayan ti amin akaasi ken ayat, timudem kad dagiti na impapuswan nga unnoy mi, kat sapay kumatababaen ti panangpaksyat mo ken ni patay, mapaksyat mi met dagiti kinadakes iti puso mi, dawaten mi daytoy, gapumet laeng itinagan mo. Amen. Idapon mi ken kaapo, sagsagot ni anan mo, pagyaman mi ken ka managparapur nga ama, awaten pasagwen ida, daytoy tinapay pasatwem kuma, ken daytoy arak na itay daton mi ken ka, ket sabay la kuma, damay kariday ti padaya, awang sumabak mi kinadongo mo ama, daytoy tinapay pasatwem kuma, ken daytoy arak na itay daton mi ken ka, ket sabay la kuma, damay kariday ti padaya, akang sumabak mi pinadongo mo ama, idaton mi ken kaapo, ragagsak mi nga anak mo, pagyaman
miken ka managparabur nga ama. Awatem pasan kuem ida, dahito'y tinakan pasan kuem kuma. Ken dahito'y anak na itali datun miken ka, ken sabay lang kuma, damay tarida iti padaya. Aman sukamak mi kinadungo mo ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad apo tagragsak kami ti panangilagip mi iti misteryo ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Tapno pasantuen na kami adi agresat iti grasya ti pannakaisalakan ket patauden na ti agnanayon a kinagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo. Ibunan nagmiapo dagiti pakaidaydayawam. Ngan nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Takalpasan ti panang dadael mo kadagiti banbanag adaan. Binangon mo dagiti amin ana idasay. Ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami ti biag anain kasigudan. Anan sata agrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na Pasko. Ti langit kandaganap no ta iti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinaganti ako. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa. Podnoon ay apo, abiig ka akin na santo, kat si kati gugwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga ro, ti pahay mo tayo espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso mayawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenkan ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao
tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ket iti daytoy makalis uminom kami. Iparang-arang mi ti ipapatay mo Apo aking dayti iyay mo. Itingarot pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kamken ka tempaay mo amay kari kami nga ditoy saklang mo katagserbi kamken ka dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo pagkaysaan na kamkumati Espiritu Santo laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa nga lubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket magiranod kamto ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadua kamto kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Basbasumi kasmet kumang iti pamakawan mi kadag iti met nakabasol kada kami di nakame baybayang umanugon iti suliso ket isala
Dawaten mi kan kaapo, tay isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng. Nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Ituran ti Nakabalik Tendaya Iyak na nayon adi tuag O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapo kanyak, ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, udi kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ikapya ti Apo kan kanayon kuma, nga adda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Kapya. Cordero ti Diyos ang mangikan kadagiti waswasulti sa ngalungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos ang mangikan kadagiti waswasulti sa ngalungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos ang mangikan kadagiti waswasulti sa ngalungan itdam ka na kami itdam ka ti kapya. Absat adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararwa. Apo Jesus, umay ka. Dito'y pusok agnaed ka. Ikot ang to'y biyak ko ken kararwak. Tapno jak to maisingaken ka. Iturong nakadwapo Tarabayem
ti asin isu apo ti kiret ko ket ti bilin ko isu apo ti bagnos ko nga agturong kinapudno dati ayat mo isu apo ti biag ko ket ti asin isu apo ti kiret ko ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko nga agturong kinapudno silawang maputo'y panunod ko ken kaidagon ko yawat ko ken ti amin ko sarem kat apo tuyanipen mo isurom nga agbiag itilinteg mo ken nagtaleglaeng ken ka apo dati ayat mo isu apo ti biag ko ket ti asin isu apo ti kiret ko ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko nga agturong kinapudno dati ayat mo isu apo ti biag ko ket ti asin isu apo ti kiret ko ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko nga agturong kinapudno dati ayat mo isu apo ti biag ko ket ti asin isu apo ti kiret ko ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. O Diyos nga naimbaga pastor, iyadayom kad tipong totmi. Iyadayom kad tipong totmi, tungpong totmo, kat aywanam ken alaem ija agnanayon a pagpaaraban dagiti obeha sa sinubbot mo, babaan tinapatig adara ti anak mo. Iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo a pagbiit apo. Dagitay mapan ijay maki parochial synodal exchange ijay alilem apo isapsapa tay ko mati umay alas 12 at datay ko madituyan parokya ken nangal daw tayton. Dagitay mapan ijay sigay maki-updating lector ken acolyte isapsapa yon to mati mapan daytoy puraw alugan daytoy Travis ti pagluganan niyo. Kalpasan tinasanton a misa at dadagiti kakabsat tayo nga umay mangi lawlawag, mangi buray kada tayo ti daytoy devotion nang runa daytoy Divine Mercy tay di na minsan Divine Mercy Sunday awam met ti ladawan tayo nga nabirukan isutat ta may danagdonar kaagyaman tayo
tatatan ay kwada pa, ilawlawag da pa, so nga nangruna kada kayo nga apostolada si WL, ken dagiti mayat nga agbati kalpasan ti misa pagbiit, ilawlawag danto ken isuro da dadya kararag para iti daytoy divine mercy, so nga nangruna kada kayo nga taga ditoy nga gimong kinsisa da kay kumatikang runaan nga agbati ta ilawlawag da daytoy. At da daytoy din na tayo ni Ma'am Emma Tuason nga taga Alilam, tumaderman apo, palakpakan tayo. At da ni Ma'am Juana Haramilio taga Alilam, tumaderman apo, palakpakan tayo. Thank you ti kaaddayo apo, iso da pay tinangidonaran daytoy ladawan. Kanasayaat nang runa kada kayo nga datoy nga dagiti nga cluster agbati ta adalin nyo basit, adalin tay basit ken adda leaflet nga itidda mabalin pay nga iyawi diyo iji balbalayo tay kabilyo di ladawan ni Apo Jesus nga nagparang ken Sister Faustina. Kalpasan din na santon ami sa Apo, kalpasan nga konfirmaan tayo dagitoy anak tayo, kakabsat nga agsagsagaan natin para ti panagkasarda, tumakder tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos anang ted kada kayo tibo nga ti pannakaisalakan ken na magbalin kada kayo nga anak na babaen ti panagungar ni Kristo ibukbok na kumakada kayo ti bendisyon na inted na kada kayo ti agnanayon awaya-waya babaen ti pannubot na sapay kuma takas tapay nga iparabor na ti pannakairagpat yo ti agnanayon a kinagasat nagungar kayon babaen ti bunyag ken ti pamati ken Kristo kasta kumamat a babaen tinasingpet a panagbiagyo, mairanod kay token kuana sa dilangit. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nuwag kay sanay nakakapsat iti sidul ti Diyos Ama ken Diyos Anak ang imando iti sakasat ikaw kento di amarik na nuwag kay bunga ketagkay kaysa hintay amin nagkararan asang kapanan